Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq pyav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bartirsaq hageuf-eu garkawv mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir laer, Yeqsur aqdui-anr khaer-eu mae. Aqda Zaqyo hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf, aqyawfmaf mrcaw ghae nyani maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mr-eu heu aqjeq laer aermawf ta. Tiq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq yani mr-eu maqngeur-eu, kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, zaqlanr pyeuflar ghaq-euq mirnae mr-eu jeq pyeufmae. Teumirnae, bartirsaq maqhageuf-eu minav-aer, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, hageuf-eu lafkhoer noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Bartirsaq hageuf ghaq-euq nar, biftaq-euq dawq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq dawq yawqdawq navluf narhaq geufni yajawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, bartirsaq laer aer-eu dawq heudawq-aq, ircuf-anr daeqpuq-eu laer aermawf mae. Aqdui Yeqsur naeq-aer shir-awr, bafpanq-eu gar nae ghofdaef lar-eu laer aermawf mae. Aqdui bartirsaq hageuf ngae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq-eu ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf ghofdaef lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu ma. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer maeqshi, aqyuif aqnyir Kalizaq-euq maeqshi sarjax heulof-aer aer-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni khawr-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq, iqnan nae nar, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, maqshir tiqyir, maqshafdawr-aer, maqguv ni Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae laer, Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqpyawq-anr dawqjawr mr-eu jeq heulof-aer jav mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-anr, nyiq, naef Saqdaq-anr, smr, Kalizaq armur-anr hawr-eu, oeq, Kalizaq maqgeuf-eu deuq-anr, heu oeqpyawq-anr dawqjawr mr-eu. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Ngar iqnan nae nar, ngar ngaq-euq lafyaq baf-awr, maqshir tiqyir nawq-anr cantae ma. Maqshafdawr-aer maqguv ni cantae ma laer yajawr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 24, 26, yawhuiq 16 yawnyir 24, 26 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, aqyawf-aq yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaq baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daefzir bibuq-ir mawf nar, daefzir yasmq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq gharduq daefzir bismq-ir nar, daefzir ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nar, mirtsaq dawqtawvluf ya-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae dawqkhof yaerkhof nya-eu la? Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Ngar, iqnan nae nar, nawq-anr ghawqcaev caev ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghawqler-euq mirnae, nawq-anr maqpar taf ma laer yajawr-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav jawr-eu naef Saqdaq ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Aqyawfmaf mirtsaq-anr taf-eu mirnae, mirtsaq-anr taf-eu garkawv ngaeq-eu mae. Mirtsaqzaq khawf, aqyawfmaf-euq dawq narhaq-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq, ngamaf-euq dawq narhaq mae laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Miqyaer-anr maqtaf-eu tsawrhaq ngamaf-euq dawq maqnarhaq-a. Khoermirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu yawsanr-anr hawr-eu, yawbanq yawlaeq jeq-anr taf-eu yawsanr-anr aqdui siqnya ma. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Iqnan nae nar, ngar nawmaf naeq-aer gawflar gmlar-awr, ngar lafsawq kharya-eu lof-aer, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni caw mr caw sar ma laer yajawr mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu ghaq aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Yeqsur-anr cantae-eu lof-aer, nawmaf khawf janlar-awr nae cantae lar-awq laer yajawr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr khar khageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq-euq nuinoeq nuilov khawf maqngeur-aer, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mr ngae, aqjox-aer aqjeq jeq yajanr ta. Tiq tiqjeq-aq, bartirsaq mr-eu aryamq maqkeuv lar minav-aer, bartirsaq khageuf-eu laer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer aqjeq aqjox-aer janrle laer yawmuiq paq-aer yabawq jaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, bartirsaq mr-eu maeqhu, bartirsaq khageuf-eu deuq hawr-eu Kalizaq deuq uiqlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-euq nar, saqlaq ghaq bartirsaq khageuf-eu gar tafler-eu ghaq bif-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, bartirsaq khageuf-eu laer ghae-eu deuq-anr narhaq-eu dawq. Tiq, nawr aqdir Yeqsur-anr jan-awr khageuf ghaq ma laq? Yeqsur nawq-euq gharduq kamq shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr maqshir tiqyir, maqshafdawr ni, maqguv ni, Yeqsur maeqnan taef-aer cantae ma laer noeqcaev taq ma laq laer ya narhaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, bartirsaq mrnaeq ngae ngaeq-eu dawq, nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr bartirsaq khageuf ma laer aer-eu mirnae, nymq-mr ngar nawq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr bartirsaq mrnaeq ma laer ya aer mae. Bartirsaq khageuf ghaq-eu nar, khageuf dzeur-awr jawrluf-eu Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui parya janr taf-eu mae. Yeqsur nae aqdui-euq iqbax gharduq shirdan naeqlaf-eu gar yanoeq keuv-eu yawbui yabui taf mae. Aqjeq ghae-eu Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui yabui ta laer aer nar, Miqyaer mq bae mir bae bae-euq nar, mirtsaq khoertav pyeuflar-euq garkawv-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq-anr kamq shir-euq garkawv mae. Teumirnae, garkawv heu-anr maqbi ngaer-eu gharduq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu bifnaeq laf-euq mae. Yeqsur mr laer khaer-eu mirnae yamr mae. Nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 24, yawhuiq 11 yawnyir 24-anr hawsher, Yeqsur nae iqbaxzaq gharduq kamq shir-euq khoer janrmaeq-eu mae. Nawmaf kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni aqyawf shir-euq gar noeqkeuv-eu janrmaeq-eu yawbui mae. Aqdui Yeqsur naeq-aer gawf-awr taf-eu hawr-eu, tiq ghaq tirghaq gawf-awr gm-eu jeq pyeuf mae. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr ciqdawr-eu guiqlanq-euq khmqmaq khoer-aq, Kali-euq siq mae laer aermawf mae. Aqdui ngawqpyaeq-awr dzaq-eu kaqmur khawf, Yeqsur-euq mawrdo mae laer aermawf mae. Teumirnae, aqdui Kali-euq mawrdo lafkhoer tiqkawv lof-aer tafluf ma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Kaqmur-aq, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqyawf-euq ghawrmawr yacawv-ir-euq gar Yeqsur-euq mawrdo-anr toeqmaeq-eu mae. Aqgaf jav-eu-aq, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir ngae yoerle-euq siq-anr toeqmaeq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq mae. Teumirnae, aqdui Kali-anr ghoe-awr jan nar, aqdui nae mrlaeq mrca-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr laf-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer daef nar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq siq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf luf mae. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Ngar iqbax anr ma laer yawqhar yawqha aerdov jadov nar, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbax maqmr-aq laer aernar, aqdui Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq bipyeuf-ir-eu gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur kamq shir ngae, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nae siq oeq gar yoerle-euq mae. Tiq, uqduq-anr nae, nyiq, aqlaf-anr nae, smr, byaqgha-anr nae, oeq, aqkuir-anr nae, heu oeq gar yoerle-euq mae. Heu oeq gar yoerle-euq heu aqjeq-anr taf-awr, aqjeq aermawf ta laer aernar, tiq, uqduq-anr nae yoerle-euq siq-aq, aqdui-euq nuinoeq maqmuiq-eu jeq-anr tsiqshawr-eu gharduq mae. Nyiq, aqlaf-anr nae yoerle-euq siq-aq, aqlaf nae mr-euq maqmuiq-eu jeq-anr tsiqshawr-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Smr, byaqgha-anr nae yoerle-euq siq-aq, nuinoeq maqmuiq-eu jeq noeq-eu nuima-anr tsiqshawr-eu gharduq mae. Oeq, aqkuir paeqyaq-anr nae yoerle-euq siq-aq, aqdui garma canlaeq-eu jeq-anr tsiqshawr-awr, aqyawf-euq garma-anr bican-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui aqjox-aer yajanr ta. Tiq, tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 26 khawr 28, yawhuiq 26 yawnyir 26 khawr 28-anr hawsher, Yeqsur nae mr maeqnaeq laf-eu lof-aer yamr mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq bartirsaq hageuf-eu deuq taef-aer bidzaq bidawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yaeqbawq saerlu-aer maqya dzaq maqya dawr-a. Yawqha-euq nuima laeqhmq-awr daefzir yawmuiq-aer tsermr-awr nae taef-aer dzaq-eu dawr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Nyiq jeq-eu garkawv maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, zaqlanr pyeuflar ma laer bartirsaq hageuf-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, bartirsaq hageuf dzeur-euq mirnae, Yeqsur-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq siq-anr tafler-eu yawbui mae. Nawr Yeqsur-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, aryamq jav nga siq. Nawr saflar daef-eu jeq yanya ni, yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awr, bartirsaq hageuf-awr, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr gawf-eu deuq naeq-aer gawflar-awq. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dan ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdar laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyan nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyan nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyan nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyan nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof-aq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le mae. Ghovshaeq mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngaq tsawrkawv-anr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.